Ba DJ abeebembirwe DJ Mats hamwe na DJ Team Davy nibo bacamwire abantu n'obweshongoro obukwatsireyo. MC Austin hamwe na Ivan Murungi nabo omuzindaaro bagukwatiise amaani obwo barikucamura abantu. Abeshongozi abebembirwe T-Paul hamwe na Amani Amaniga nibo bacamwire abacakaze obwo oteebirwe n'abandi okuruga omuri Kabale. Ebikora ndetwara nikwo atariyahukira Tihaine n'omwe orakugira bikamwangwira Ahu arakurya ndashaba bariho wayegura N'eshaaha ryatokoora bariryo watokoora Omugongo guceekyera ndashaba otampekyera Tihaine ebyokushashurira Tinkashoborora Oshoti ninkora zina oshoti Nyebuuza ki mugambire Oshoti nindoota Alright. Omu kucakara oku, abantu bamwe behanguriire ebirabo ebirimu emifaraso, ekiterekye hamwe n'ebindi okuruga omu MTN Uganda. Ladies and gentlemen of Kawa University, Radio West loves you, TV West loves you and it it invites you in Ekinihiro Saba Saba Kakyeka Stadium 29 of July 2023 as it celebrates 24 years of Ahanyima y'okweshongora, abantu banywire eby'okunywa kakye biha omu baara egi. Alex Mugarura, orikwebembera eby'omushuuburo omu Vision Group, naagira ngu bariyo nibataayaayira emyanya yoona okucamura abahagizi ba Radio West obwo barikwetebeekanisiza omukoro gw'amaani. Nambwenu wiiki egi erikugarukamu egi ei twazamu tukaba turi Mbarara turi Biharwe. Mbwenu abantu ba Biharwe mwije mureebe ebi tubainiire mubugane n'abaheereza ba Radio West mugaaniire nabo mushemererwe nabo mucacance nabo constituency Kigambo. Radio West buri mwaka neeba eine ekinihiro ky'okwesiima ahabw'ebirungi ebi ekozire omu kyanga kya Burengyerwa-izooba. Amakuru aga gashakwa Job Namanya omuri Kabale.